Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi mor bái, mor bekkún só, iín Mog mora eriya. Ek thaimor mazé añára endilla gorí hendillam diri, añára hóbor dibolla dua thaim no fai. Hendilla mouka no de añárare tará. Aijja de asé tará homse hom hóbor gín di farer. Mora Allah dile cúddo zai dahá tará. Iín Mrao ma maijjé de iín eri wa. Ehón uwa tikka de ziyán hoilam, Mrao ma maijjé de iín eri. Iín Mrao ma de Mog bagi, Mog bekkún mora hín bekkún eriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja gorí tinnán sóbi di de, héçe bútore itarar songothon bicí boro, buzí no faron, itarar songothon bicí boro mani, ei Ledamma de Dahait Jomil hoilé ek name mochúr, buzí no faron. Dahait Jomil héng hoilé ek name mochúr. Toi te nize basi añár báifotor thiañ eri híte, buijjó né, Dahait Jomil hoó de híte. Te songothon boro. Híte bibinno amor psychology asé, híte hókumotor muntu aiyóre cú táke, baki oinno kiyór ata gora, tar báifoton asé, hé, tar handan asé, ei se hudun asé. Tóile hítara songothon íba leda dóri asé, buijjó né? Bicí manúic yar ageyó baki añáttu dóro yó 1.5 lak thiañ ar ki. 2020 salor mazé añáttu nizottú 1.5 lak thiañ loi, híyar mazé añár forisoy ola manúic uddú asé, buzí no faron. Toi ei ledar mazé ziyán niki goríbo hín, honókiyór hárun óibo de no, Dahait Jomilla songothon loi íba solibó de. Leda fon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yíantu ekkán kilip loiyóre sairgúa manúicor fothó loiyóre ainní, éçe uggúa mazé dait diyé de, nicán diyé de dekór bek hañdór loiyóre yá. E hánkir fua itaré mehérbani gorí kilip yián duniyan, kilip yián loi, fothó yián loi, hár zaga zaga ze zeddúrot fare héddúrot mazé cér goró. Kiyólla buli hoilé Bangladecór mazé ziín niki gura gura masum bacca ókkol, dhoóñr manúic kidnap gorí gorí 2 lak, 2.5 lak, 1 lak, 4 lak, 5 lak thiañ lor. E háñkinir fua ite lodde bóliya. Itaré mehérbani gorí, mehérbani gorí itaré ze zeéntu faro, éntu kilip loi, fothó loi sáfalai gorí, itaré dóribolla kucíc goró. Ite asóli Ruáingga ne, náki Bangladecítta ne, náki gerami ne, náki Mog ne, Samma ne, Bedini ne, kafer ne, Kiristan ne, itaré dórile dóra háibo de. Ite dóri baade itaré ziyata ziyata kuçi kuçi itaré agottú, itar zubanottú zillóre agottú keñça borkí diyóre thana foribó. Borkí di thani baade, yá baade sogór mazé lal goríyóre satir hozar sogór bútore gola diya foribó itaré. Zuban yián loi ne, sok iín loi saiyé de gura fuaindór uzu, zuban yián loi ne thiañ kúijja de hoi hoi gora foribó itaré. Yar fore itaré zaiyóre kuça foribó ziyata. Kuçi kuçiyóre zedún fuain kidnap goijjé, uún beggúnottú guccá háilé dó mani manúic fuaibá itaráre hom óibo. E hotálla mehérbani gorí gurúfor báiyain Bangladecór mazé zobinot asé de úne sorkaror loi faro, ar eéñte pablik loi faro, UN loi faro, manúic ibáre dóribolla kucíc ókkol goró, location loi faro, mehérbani gorí hár ekzonor zimmawari asé. E hotálla manúic ibáre dóribolla